Margot Saare juhib Pärnumaal männituka farmi, kus uues robotlaudas lüpsab 100-pealine piimakari. Lisaks peab noor perenaine Kanu ja Jaana Linde. Peretalus majandab koos mitu põlvkonda. Millega tegelete siin talus? Tegeleme piimakarja sattusega, lisaks on mahekanad ja jaanalinnud. Kui palju teil mahekanu on? Mahekanu on meil pisut üle 500. Ja jaanalinde? Jaanalinde on 3. Meil on munade pakendamiseks oma munapakenduskeskus ja viime neid pärennusse kohvikutesse. Kuuldavasti on teil väga nõuetele vastav munapakenduskeskus, et pereliikmed ütlesid, et kedagi sinna sisse ei lase ette. Pakenduskeskuses töötan ise. Mis aastast te piimakarja üle võtsid? Piimakarji sai üle võetud 2012. Isa andis teile talu üle või jagas ta selle talupidamise pooleks? Ta algul jagas oma talu pooleks. Männituka talus sai osanud Männituka farm ja Männituka talu jäi ka alles. Ja hiljem ta andis osaühingu minule üle. Osaühingule jäi loomade pool. Ja hiljuti valmis teil ka uus robotlaut. Uus robotlaut valmis 2013. aasta lõpus. Ja meil on 2 robotit ja võimalus panna ka 3. robot tulevikus lauta. Kui kaua te olete juba juhatanud Männituka farmi? Mitu aastat? See on siis 5 aastat. 5 aastat juba. Kas raskeks ei lähe, et korraga kureerida nii kanakasvatust, jaanalinnukasvatust kui ka piimakarjakasvatust? No eks see kanakasvatus ja jaanalinnukasvatus ole rohkem hobikorras ja õhtuti peale piimakarjakasvatust. Ühesõnaga, käed-jalad on tööd täis, et kas noortel tasub maal elada? Noortel tasub maal elada. Olete rahul? Olen.